النبي الذي تنكشف له كل الحقائق أو أكثرها من غير اكتساب وتكلف، بل بكشف إلهي في أسرع وقت. وهذه هي السعادة التي تحصل للإنسان وتقربه إلى الله تعالى زلفى تقريبا لا بالمكان والمسافة ولكن, nyan keuh nyang peugah sabe rusak saraf. ولكن وكلٍ بالمعنى والحقيقة. Kekuatan daya pikir tanyoe bak mamandum ilmé na lhée boh tingkatan. Nyang pertama, mantong ubit. Nyan keukuatan jih untuk menulis sangat jauh daripada perbuatan dan ilmu. Ilmu dan amal gohlom na bak aneuk miet, paling kitabah. Meunan keuh TPA dan TK le permainan nyang lé guru kadang-kadang dalam permainan nyan geuculok ilmu pengetahuan. Karena meunyoe ilmu pengetahuan mantong-mantong aneuk miet gohlom siap. Nyang keudua, ka itamong ilmé nyang mudah. Nyan posisi aneuk miet mumayit murahek. Nyan pih hana that jiôh berbeda dengan kekuatan aneuk miet nyang phon nyang teumuléh, berarti payah taturi Daud. Sama langa kensen, pensil kensen. Sama langa. Ilôn muphom bahasa Samalanga karena dekat dengan Walid. Walid adalah putra daerah. Kensen ni kan ka pasoe julah lé lôn, berarti Samalanga kensen. Meunyoe keutapel, bahasa lôn hideh pusu, inoe gando. Samalanga gando. Meunyoe pusu, tanoh bak teungoh-teungoh blang nyang biasa geupeugét rangkang na cét biôh. Kemudian tapeuturi lom huruf-huruf abjad nyang gohlom murakkab. Na lom tingkat aneuk dalam ayôn. Aneuk dalam ayôn nyan biasa geupeudeungoe mantong, menulis belum bisa, Hana peue turi Daud bak jih. Kenten lagèe hafal nyoe abjad zikir. Supaya 'oh rayeuk teubayang peue nyang geuucapkan lé mak, lé kaka jih dalam saat masih dalam ayunan. Martabat nyang keulhèe nyan ka balek, ka jak sikula. Segala ilmu muktasabah bil fi'li. Ilmu nyang ka ta-ajar barokon bacut-bacut, ka trok watèe untuk dipraktek atau dikerjakan. Berarti nyang tapeurunoe barokon masih digudangkan, makhzun, masuk gudang dalam jiwa aneuk miet. 'Oh ka trok watèe jih beuramal, peuteubietlah bacut-bacut nyang ka na dalam gudang. Nyan ka trok masa untuk mempraktekkan ilmu nyang ka na dalam jiwa aneuk miet, nyan ka trok bak puncak martabat insaniyah. Tetapi kon hanya satu. Tingkatan insaniyah nyang ka trok martabat praktek ilmu terbagi kepada pembahagian-pembahagian yang jauh dengan perkiraan. Tergantung le peue jiteupeue dan niet nyang jiteupeue. Karena kan hana siga mandum itamong ilmu atau makulat dalam jiwa geutanyoe. Meunyoe bak surah sikula, glah 1, 2, 3, 6. Meunyoe lôn jameun 7, SRI, 7 thon. Nyan baru minah kepada hantu punan pula jameun le SRI PGA, Pendidikan Guru P pertama, karena na PGAA, Pendidikan Guru tingkat atas, teubiet nyan, teubiet nan jeuet keu guru sekolah rendah. Lôn patah tiang, karena lôn geupeugah lé Allah kon untuk sikula, untuk beuet. Maka hanjeuet lôn watèe jak sikula. Han lôn meungaku lôn bangai, lôn peudaleh keu guru bangai. Hanjeuet geubicara ngon lôn. Lakèe teuh jak beuet lôn pike lôn, jak beuet mudah, ta-éh-éh mantong trok keunoe, trok keunoe masya Allah lôn. Mantek, usul, meunyoe fikih hana buku nyang tadagang mantong peue nyang guru peugah. Cara seumayang, puasa, zakeuet, haji, trok bak ilmu alat beutôi-beutôi lagèe alat. Ka meujampu inan aweuek, keupli, asam. Hase éh lé rupanya trok keunoe. Ka keuh dengan berkat bimbingan di privat berhasil. Alhamdulillah. Na nyang hana payah sikula dan beuet, yaitu tarik ataupun cara menghasilkan maklumat dengan ilham ilahi. Nyan nyang paling tinggi. Beuet hana, tapi jeuet mandum. Tapi kon meulalu sikula, karena hana geubuka sikula ilham. Na cit nyang ta'allum waktisab, nyan keuh posisi geutanyoe. Dan tergantung beuet meureutôh jeuet, tapi untuk muphom na nyang cepat, na nyang lambat, tergantung ék nyang na bak gobnyan. yaitu EQ. Daya pikir, daya pikir na nyang kuat. Ladôm baréh mantong takheun kampung turah-turah laju. Nyan adak meulagée nyan mandum. Jadi hana payah terjemah lé, hana payah turah-turah lé. Kheun baréh mantong, peurati ka meuho paé, ka meuho meubuôi kan. Keu nyan sagai nyang perlu diperhatikan dalam tulisan bahasa Arab nyang kitab dan nyoe Quran nyan hék bacut karena hideh kon makna lughat. Banyak digunakan makna syarak atau makna istilah. Di sinan kheueh ternyata posisi sidroe ureuëng berilmu nyang dikategorikan dengan ulama, hana santeuk. Nyang kheueh lôn amanah ata uroe nyan, karismatik nyan bék neutipék beurangkaho, meuhai that yuem, ka ipeureuh-reuh lé ureuëng nyang hana bertanggung jawab. Ka bak Facebook, peuék gamba ulama karismatik. Cuma sabit hana ureuëng bak lom, tapi nyoe kheueh tatabayanu adanya perbedaan ulama, hukama, aulia, nyoe ka itôb ureuëng boleh ambia. Menurut leubeh kureueng ureuëng nyan kedudukan pun leubeh kureueng. Dan untuk ék sidroe ureuëng kana di satu posisi nyan untuk ék tidak tertutup kemungkinan dan tidak ada batas. Dan bermula yang paling tinggi Masjidil Aqsa, jauh. Segala martabat nyang ka lheueh geupeugah di likot na nyang istimewa, yaitu derajat Nabi. Jadi, meunyoe sidroe manusia ka geupiléh lé Allah untuk menjadi nabi, nyan hana bicara lé di tingkat teuh geuhnyan dari padub lhée, lhée nyang ka lheueh geupeugah ilikot. Nyoe posisi nyang istimewa. Hana itamong dalam beunileung, ya, bahasa Aceh. Hana itamong dalam beunileung. Nyang ka geupeugah bunoe lhée, satu, dua, tiga, para nabi tidak masuk. Bahkan paling atas, di luar lhée bunoe. Yang terbuka baginya seluruh hakikat. Nabi hana waham, hana khayal, nyang na hakikat. Jadi, peue nyang jiteubiet bak babah Nabi na gata nyan? Cocok that ngon. Hana gata, hana. Na gata nyan? Hana. Mandum di tingkat hakikat. Ureuëng laén nyang dawa-dawa droe ka trok bak hakikat perlu dipelajari dulu. Dakwah, yang namanya dakwah, peue takrif? Ma yukhalifu qauluhu dhahira. Secara zahir tidak digigit oleh kepala. Hakikat bak ulée tu nyang peugah jih ka trok bak hakikat. Nyan dakwah kheun mukhalafah zahir. Nyoe Nabi tidak dakwah. Seluruh yang Nabi bicarakan itulah hakikat. Ataupun aksar, teukeudi hana mandum, sebahagian besar dari tanpa usaha dan merasa berat. Hana sikula Nabi. Nabi hana geujak sikula, tapi manusia nyang geupiléh lé Allah geupeucarông melalui wahyu. Yang di bawah derajat nyan ilham. Bukan wahyu, ilham. Geutanyoe Ta'allum wa iktisab, belajar dan berusaha. Keempat, ya. Keempat itu, nyang bèk merampok jabatan. Geutanyoe posisi ta'allum dan iktisab meuheuet beuhakikat lagèe nabi dan ilham dari lagèe para aulia. Nyoe trok hana masalah. Meuheuet han jeuet. Karena nyan hana ikhlas. Trok keudroe ya tanyan kan geupeuikhlas lé guru nyoe lagèe droeneuh. Jeuet lôn peuikhlas keu tingkat aulia. Han jeuet, cuma nyoe hadis nyang peugah 40 nadhirah. Nyoe hom, nyang ka hom bunoe. Hana tanggong jaweueb. 42 ureueng nadhirah aulia, tapi hana taturi. Nyang keujeuet, gèt seumayang berjamaah. Meunyoe salah geutanyoe geupeubeutôi lé ureueng laén, dan meunyoe trok bilangan 40, na sidroe ureueng nyang ka trok deurajat aulia. Cuma nyang na muskil bacut, hana teuntèe bak gobnyan sabe. Seumayang leuhô si A miseue jih, seumayang asa ka imina. Kedudukan sebagai aulia ka imina, laén hana teutap. Intikalun, jadi penjelasan jih bukan hadis tetapi saraf. Baca laju. Nah, tapi hana geupeugot lom, ka hana ju lé. Hana tuléh na. Lam teurupa nyan ban na tuléh teuma. Tamita. Nyan watèe neuseumeubeuet. Nyan na ibarat-ibarat kitab. Bèk bithée bak kamoe, bèk sidroe mantong. Tetapi dengan pembukaan, dia pembukaan geubuka oleh Ilahi dalam waktu yang paling cepat. Tang tung. Jeuet. Meunyoe Nabi tang tung. Peue tatanyong bak Nabi? Tung laju geujaweueb. Nyoe tatanyong bak sama geutanyoe manusia nyang mantong tingkat ta'allum dan iktisab, kadang-kadang bisa salah. Lagèe cuntoh baroe, peugah ureueng inong hanjeuet meudrob-drob pakaian, rupanya na ibarat kitab dikecualikan. Hukum isbal haram kecuali bagi ureueng inong. Jadi ata peugah baroe hana tilé. Jeuet ureueng inong meureuh-reuh bajèe. Tapi ilat hana geutuléh, nyang lôn pahami untuk ihtiyat daripada teubuka aurat. Karena jameun ka hana stoken. Di surah geutanyoe baroe, keu jinoe sok itoken dah peugah. Jameun hana. Maka geubolehkan dalam agama geutanyoe ureueng inong meureuh-reuh pakaian. Tapi óh ka geubolehkan meureuh-reuh, untuk ba lam seumayang harus hati-hati. Karena boleh jadi na meurôn ék manok, ék cicak, ék ureueng kadang. Nyang ka glah nyan. Lôn neuk nyang peue ba? Puka, habéh baterai, habéh baterai. Meunyoe hana baterai laén, pasang baterai droe laju. Keu baroe muskil keu lam seumayang kejadian ureueng inong ka lagèe nyan mandum kan. Ihtiyat cit. Lam seumayang geupeureuh-reuh cit lé ureueng inong. Karena ihtiyat cit. Han deuh tapak, deuh tapak bateue kan. Teubuka aurat. Dan ini, dianya ini itulah kebahagiaan yang hasil bagi manusia nyang kakon. Kakon baterai nyoe. Mita laén, lo mikrofon, mita laén. Jadi, yang namanya bikinan manusia tetap lagée nyoe jih. Beusampai kiamat, dimeusu sabe kan, hai tem. Meugeutanyong pi batuk tu. Nan kitab hana lom mé pi dikiyo. Kurang kitab Najmul Wahhaj Syarah Minhaj. Nan kitab nyang meurumpok atau nyang barô. Untông, untông. Meurumpok keudroe teuh meunyoe ikirém na seulegop, lheueh tasurah meudeh ikirém na ka cukup malée. Ya kan? Nah, ikheun laju nyan, abu nyan, meuka geupruek laju peue nyang galak. Itanyoe teubiet ék-ék di nyoe bak tajaweueb hukôm. Pura. Najmul Wahhajin, jim kan ba, Wahhaj syarah Minhaj, langsung geukecuali huköm isbal peureuh-reuh, siluweue ija krông hareuem, keucuali bagi ureueng inong. Meunan kira-kira, paih that pane paih hana takalon. Jadi nyang ka lheueh geupeugah di likot, nan teupeu? Ka kupeugah. Nyang phon lhée boh martabat, nyang teuneulheueh Nabi. Ha. Nyan nyang ka lheueh geupeugah likot, lhée boh martabat nyang, dan nyang terakhir, aksar rutab. Yang paling tinggi adalah derajat Nabi, nyan mamandum sa'adah, kebahagiaan yang hasil bagi insan. Menurut tingkatan geutanyoe, maka dipeutoe lé sa'adah akan insan kepada Allah Ta'ala akan sebagai peutoe. Jalur nyang kana jitakheun peuet aju keudeh, lhée tamah ata Nabi saboh, nyan peuet salah. Ban peuet jih kan salah satu jalan mendekatkan diri kepada Allah. Akan sebagai dekat yang tidak dengan tempat dan jarak jauh. Toe-toe, tapi teumpat hana umpat, dumna jiôh, oh, toe nyan pih hana meudu. Jikheun lé ulée geutanyoe kon. Pakon kon? Karena geutanyoe tauko lagée terbiasa. Terbiasa meunyoe takheun toe kon ka meudum, dum mete jiôh. Nah, nyoe hana. Teumpat terjadi, nyoe hana. Karena yang namanya Allah hana teumpat dan oh geukheun toe hana meudum jiôh keu lagée toe sesama manusia. Nyan dengan kata-kata nyan tertolak pendapat Mu'tazilah nyang peugah Allah di langét. Nyan meunyoe keu aneuk miet, nyan keujeuet hati-hati IT. IT, karena deungoe-deungoe SD IT. Nyan na guru agama inan nyang Mu'tazilah. Watée tamong jih, jipeugah Allah di langét. Teungoh geuistirahat, geumeujunte, karena ka hék that bak geupeugah langét dan bumoe. "Innallaha 'alal 'arsyistawa." Na cit lheueh geupeugah langét dan bumoe lam jangka 6 uroe, kemudian istirahat di atas aras. Walakin bil makna wal hakikah. Dan tetapi toe manusia dengan Allah dengan atra nyang hana dirumpok di panca indera nyang lima, nyan makna, kon terjemah. Makna, peumakna-makna atra nyang hana irumpok lé panca indera nyang lima. Hanjeuet taeu, hanjeuet taeu, hanjeuet tadeungoe, Samalanga kon deungoe, leungoe. Hana kaleungoe até lôn peugah. Ulôn, penciuman, perasaan, hana kontak keunan. Makna, wal hakikah, toe yang sebenarnya, kon toe meu'en dan mayang-mayang. Dan bermula secara adab menghendaki menghentikan penjelasan selanjutnya pada ini posisi. Meunyoe kamoe ceukat toe deungon Allah, nyan teutôp laju, hanjeuet lé bahas. Karena meunyoe tabahas laju lam parék rhot, han di jalur nyang beunar. Lagée geutanyoe peugah haba sabe rayeuk-rayeuk teuh nyoe dalam Facebook nyan jituléh 18 plus. Trok teuk nyang 15 thon umu han jipeugah lé. Ya, cara lagée Imam Ghazali jeuet. Contoh. Pembahasan nyang lagée nyoe teuntang Allah, nan ka seb. Hana lé dilanjutkan, tidak boleh. Nyan, peue bangai geutanyoe? Kon. Adak carông that pih hanjeuet. Lam parék rhot teuk. Rhot meuiktikeuet, berarti Allah nyan hana. Meu'èk nan mantong kan hana nyan. Hai. Pane na deuh tan. Toe hana meudum na jiôh, meunyoe tanyoe toe meudum 1 meter jiôh, 2 meter. Pat teujadi toe, hana. Geutanyoe. Jeuet takheun geutanyoe. Doa nyan. Geutanyoe geukheun toe ngon Allah. Hana pat teumpat. Meunabi mantong ka trok bak Sidratul Muntaha, paling dekat dengan Allah, pat Allah. Ha, tu. Nyang geucontoh mantong. Ét ka hana pat jaweueb, piôh. Piôh ju, han jibahas lé. Lagée bunoe, pembahasan untuk 18 plus, nyan nyang phon lé. Bèk dah peugah, huköm tan, neutanyong pih han. Payah seutôt, han jeuet bahas lé. Ngon Allah lagée nyan cit, adab bèk lé beri penjelasan yang secara mendalam tentang dekat dengan Allah, karena dekat nyan tidak punya tempat dan tidak punya jarak jauh. Pakon? Maka sungguh sampailah urusan dengan satu kelompok kepada bahwa mendakwa oleh mereka itu akan ittihad. Meunyoe tabahas panjang lebar, sidroe ureuëng nyang ka toe ngon Allah bersatu dengan Allah, sebagaimana disatukan Muhammad dengan Allah. Nyan phon ilée, teungoh droe. Ya, phon? Na kira lôn peugah keu gob kitab. Dah na lôn peubuet nan ilée. Ya kan? Phon ilée peugah Muhammad, kamoe saboh bak Allah Taala. Muhammad Allah, Allah pun Muhammad. Nyan teupeue, pakon hana piôh di likot nyan. Seharusnya sigohlom trok keunan piôh, bèk peugah lé. Ya. Nyan mantong sangka ubat, meunyoe tabeuet bak ureuëng nyang lagée nyan. Ka trok keunan, turak aju beramé-ramé. Piôh, bèk peugah lé. Toh peugah Imam Ghazali. Ka saboh, na lom. Wara'al qurbi. Oh, lheueh. Toh. Wara' nyan kon di likot. Oh, lheueh peugah ka toe deungon Allah, ujong-ujong jih meusaboh deungon Allah. Peue cit makna meusaboh nyang beutôi, karena na ittihad nyang beutôi. Allah hana upat. Até sidroe ureuëng hana leukang lé ingat keupada Allah. Jadi, gobnyan ka beusatu deungon Allah. Nah, lagée nyan Nabi. Hanjeuet takheun Muhammad Allah, Allah pun Muhammad. Karena nur Allah watée geupeugét Muhammad, geucok geupeugét. Nyang kalimat nyan kunci. Geucok dari nur Allah geupeugét keu Muhammad. Hai tem meusapat lé meunyoe ureuëng ka muphom tauhid. Karena sesuatu yang telah masuk khalqu wal ijad hadis. Nyan takée dan tingkat tinggi. Aneuk miet piôh. Singoh bom geuroi. Kemudian dalam kitab Nur, takée. Kitab enam buah. Nyoe, takée. Ni cilok meukalon. Geucok dari nur Allah geupeugét keu nur Muhammad. Meunyoe ka jitamong kata-kata peugét, nyan hana jeuet santeut lé ngon Allah. Makhluk Allah Khalik, nyang geupeugét nyan makhluk, teumasuk Muhammad makhluk. Jadi ureuëng dawa santeut karena kedua-duanya dari nur Allah, ya, cara jih. Pakon santeut? Karena kedua-duanya dari nur Allah, salah. Ijtihad yang salah. Hai, nyoe kadang teuneulheueh tabeue hana beuet lé tauhid. Jadi beugak muphom. Bék neukira bré na lom thon ukeue ka na teuntée. Na kadang dalam bentuk kitab yang lain. Ijtihad yang salah, meusaboh laju bahasa Aceh, antara Allah dengan Muhammad, antara sidroe ureuëng nyang ka trok bak tingkat makam nyang tinggi bunoe, makam qurbu, makam qurbi, qurbu, qurba, dekat dengan Allah. Geudakwa droe geuh ka bersatu dengan Allah. Ka meunan geutuléh, "Anid da'u ittihadan wara'al qurbi." Mendakwa bersatu dengan Allah setelah dekat. Maka berkatalah sebahagian mereka itu, karena contoh, nyepat, "Subhani, maha suci aku." Padahal kata-kata subhan itu kepada Allah. Berarti hana gét taboh nan aneuk Subhan. Takheun nyoe Abu Yazid Bistami, kan bus, wah? Nyang dabit jih Bistami. Man aneuk ureuëng Aceh pakon bus, hai jih bus jak Medan. Ya meukat. Malam ék bus trok Medan. Bistain nama teumpat nyang na gampông. Nyan ka lheueh lôn peugah sigoe uroe nyan nan droe geuh Taifur. Nyan ureuëng nyan keuh nusiba gob peugah, gob peugah nyang kheun Subhani Abi Yazid Bistami. Cuma na geupeutanggong, ureuëng nyang beutôi teukeudi diteubiet kalimat lam babah gobnyan nyang secara zahir itihad, geupeutanggong kepada di luar normal. Kadop. Zuk kudok. Zikir, zuk dalam zikir, iteubiet kalimat nyang tanpa sengaja, hana sirit. Hana cirit, ya. Tapi meunyoe peuke-peuke, cirit. Nyan geupeutanggong karena gobnyan kon ureuëng hana beutôi. Ureuëng beutôi tapi na kalimat nyang iteubiet nyang mengarah kepada hana beutôi karena dakwa, dikandung dakwa itihad di luar normal. Karena watée zikir, Nyan lôn peugah nyang beutôi, nyang ipeubuet jinoe hana beutôi. Saat zikir ramé-ramé lagée nyoe, na sidroe ureuëng ka hana lé normal pikeran, geubeudôh, geumeunari. Nyan meunyoe mursyid arif geuteupeue nyan jipeugét-peugét, geudhôt, geuseutôp. Meunyoe geuteupeue nyan kon jipeugét di luar keusadaran, geubiarkan. Nyang jipeugét jinoe tari sufi sulet. Nyan sengaja. Itu bajée-bajée pakai rok, ha. Kupiah manyang, iwét-wét. Di boh nan tari sufi, terpengaruhlah ureuëng nyang hana muphom. Uroe nyoe kalon phom-phom keu droeneuh bék terpengaruh. Bahkan meunyoe ék neujelaskan kepada ureuëng nyan ata ipeugét nyang sebenarnya kejadian tanpa sadar geubeudôh geumeunari dalam zikir. Hana geutahan, karena ureuëng nyan zuhd ka di ateueh tingkat ureuëng biasa. Tapi meunyoe ipeugét nyan, mursyid nyang arif nyoe ipeugét, ho geumduek. Sama dengan ata jinoe pih ho duek. Tapi hana soe kheun. Pat teubiet nyan dari Turki. Muphom mantong. Muphom mantong. Ena muphom, oh takalon boh dalam Facebook, dalam TV, nyan kon. Ék tapeugah keu ureuëng, peugah. Ha ék, iem. Mudah-mudahan ék peugah. Wah, ék tapeugah. Contoh bak zikir, mursyid nyang beutôi, ureuëng nyang geupeugét-peugét kon ubé buet geuyue duek, geuseutôp hanjeuet. Berarti ata jinoe pun hanjeuet cit. Tapeugah atra nyang hana trok geutanyoe keunan, tapi jeuet cit tapeugah. Nyang leubeh layak dan pantas lagée Imam Ghazali nyang tuléh nyoe, gobnyan ka trok keunan di jalur nyang beutôi dekat dengan Allah. Leubeh mangat lom tadeungoe. Lôn peugah na mangat. Meunyoe roh makheun hana, kutôp baju ya Allah. Dan kheun ureuëng laén, Hallaj. Husain bin Mansur Al-Hallaj. Anal haq. Lôn nyoe Allah. Haq nyan kon luhul haqqu jalla jalla, karena Asmaul Husna. Lôn Allah. Nyan contoh-contoh ureuëng nyang memperdalamkan tentang pembahasan toe dengan Allah, roh dawa droe geuh Allah. Dan geuibarat lé ureuëng laén deungon hulul. Meunyoe hinoe kheun ittihad bunoe kana? Idda'u ittihadan. Na bak teumpat laén geukheun hulul. Allah ka geuduek dalam até. Oh, na kalimat Allah lam até nyan mahmul. Kon lagée na, kon kamoe cupo Allah lam até sidroe-droe ureuëng, kon. Ingat Allah. Allah lam até artinya ingat Allah selalu dalam hati. Dan diibarat lé keulompok Nasara geulantoe jikheun hulul dengan bersatu lahut dengan nasut, nyan basa awaknyan. Lahut khalek, nasut makhluk, teuma ni cit. Antara Allah sebagai pencipta bersatu dengan barang yang dicipta. Nyan gara-gara memperdalamkan pembahasan dekat dengan Allah. Sehingga berkata mereka itu tentang Isa salawatullah alaih, "Innahu ibnullah." Isa itu anak Allah. Hai, Leubeh bahaya tapeusaboh Muhammad dengan Allah. Na gadoh nyan? Hai. Aneuk Allah. Isa aneuk Allah. Muhammad saban ngon Allah. Peue brat? Okey. Dia main-main. Maka kitab nyang terbayang surah lagée nyan, belajarnya haram, mengajarnya haram. Peugah surah keu ureuëng awam pun haram. Nyang ék cit tapeugah, meunyoe geutanyoe ka gleh até, le taingat Allah lam até, geutanyoe toe deungon Allah. Titik. Teukeudi tanyong kiban toe, pat toe, ho. Han jijaweueb lé. Nyoe jaweueb, nyoe keunoe rhot eunteuk dakwa ittihad. Ta'alallahu an qaulil zalimin uluwan kabira. Maha suci Allah daripada kheun ureuëng nyang zalim akan tinggi nyang rayeuk. Keusimpulan, posisi dan kedudukan ureuëng nyang berjalan kepada Allah tidak terbatas. Ureuëng nyang geuibadat hingga gobnyan toe kepada Allah, dalam kitab nyoe kheun sairin ilallah. Ureuëng jak kepada Allah. Kon saboh dua. Dan hanya saja dikenal oleh tiep-tiep seorang yang menempuh jalan kepada Allah akan posisi yang telah sampai ia akannya dalam suluknya, maka dikenal ia akannya. Nyan lagée Jawa tu, beuh. Tho turi, tho teupeue, ék na ka trok, droe geuh. Meunyoe ka trok. Nyang keujeuet, na saboh rahasia dalam buku tarekat. Apabila sidroe murid dalam suluk ka trok bak saboh tingkat, bék peugah bak gob. Tho teupeue, tho tuoh, droe teuh. Nyan han jeuet tasurah tanyoe. Ureuëng nyang ibadat ka trok bak saboh tingkatan nyang geupeugah bunoe ka dekat deungon Allah, nyang teupeue droe geuh. Kiban geuteupeue? Droeneuh watée ka neuteupeue peue-peue nyang neuteupeue, kon neuteupeue peue ka nyang neuteupeue. Aneuk lôn peugah lé. Meunyoe na contoh bak droeneuh, silakan aneuk lôn. Droeneuh ka trok bak saboh-saboh ilmu nyang neupelajari, droeneuh neuthée, neuteupeue. Ureuëng nyang ka trok tingkat toe deungon Allah geuteupeue. Maka dalam buku tarekat geutuléh, meunyoe ka meurumpok nur Allah dalam ibadat, droeneuh han jeuet peugah bak ureuëng laén. Pakon? Meunyoe bak sabe droeneuh ikheun, "Umat, ka trok droeneuh, ka jeuet neujak pat geumoe, jeuet neupiôh." Bahaya. Nyang jeuet peugah bak mursyid. Bak mursyid tapeugah, "Ilôn lagée-lagée nyoe peurasaan lôn ka toe deungon Allah teuntang kapông bak rumbuk meunan." Oh, alhamdulillah, lanjutkan. Nyan meunyoe guru. Meunyoe ngon, itron ka trok ikée kalau ka jeuet piôh ju. Bahaya. Lagée pakon ilmu ilham hana geupeugét teumpat belajar. Han jeuet tapeurunoe kareuna jén dilum tanyoe, han jeuet carông beubangai lagée jih. Meunyoe ka tateumeung dikheun lé jén, ka seb droeneuh ka trok. Meunyoe tabeuet lagée nyoe, pajan seb? Na teurasa neubeuet bak ureuëng laén, neubeuet bak lôn na beda. Berarti wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Berarti bak abu lagée nyan, bak abi lagée jih, bak aba lagée jih, bak abu lagée jih. Hana sari. Beda-beda. Berarti payah neuseutôt sabe keinginan droeneuh. Nyoe ka lheueh beuet bak Abu Pat na lom nyang di ateueh nyan. Hana habéh. Hingga baru habéh bak Allah Taala tadi. Eh? Na sekul, sekul lillahi ta'ala. Nyan ban nyoe ilmu muktasab. Han puas-puas. Ilham, ban trok karena hana hék bak tam mita, mudah. Meunyoe geubuka sikula mempelajari ilmu ilham, jin jitutôp. Jadi, meunyoe na nyang keuneuk peugah-peugah pesantren, bék roh neutuléh nyan Lembaga Pendidikan Islam Ilham. Nyan Lembaga Pendidikan Islam lôn cipta. Payah lôn peugah supaya neupeutamong dalam unan biografi lôn nyang lôn peugah perubahan dalam alam nyoe. Pakon lôn mumang watée nyan dawa di antara pesantren dan dayah. Dasar khuruj minal khilaf mustahabun, ulôn keluar daripada pesantren dan dayah, lôn ciptalah Lembaga Pendidikan Islam. Tulông kalon siat pamflet dayah inoe mandum ata nyan hak paten untuk saya semua. Tapi hana ata nyan, nyoe peugah mantong. Nyoe ubat na hak paten. Ubat kuat kan na hak paten kan. Teukeujot lôn, padub-padub boh dayah lôn kalon ka LPI, LPI. Nyan khuruj minal khilaf dayah deungon pesantren. Saboh kawe hanjeuet kheun pesantren, nyan bahasa Jawa, santri pesantren kheun dayah. Dayah bahasa Arab. Keu bahasa Indonesia, Lembaga Pendidikan Islam. Nyang gura, na guru lôn, hana bong. Geuteupeue nyan lôn peugah geutanyoe, "Hai, lembaga peue atra ilée?" Meulôn han teungoh jaweueb. Han bong lôn watée nyan. Jinoe hom, dan nam bong ka lheueh gohlom. Jak tanya kan muncul nama yang ngon tiba-tiba kan ingin tahu. Guru ulôn, guru watée kelas 2. Hana dong jauh muka peugah aju dan bek karu lé antara dayah dengan pesantren. Awai pesantren. Awai pesantren. Abua Mesir, aneuk Teungku Abi. Lôn beupadub na geujak Mesir, kemudian lé Daud Beureueh jipike ka talo RI, keuneuk peudong nanggroe Aceh geuyue, bék hana presiden di Aceh. Geuwoe teuk tanpa ijazah. Trok keunoe hana ijazah ka keuh mengajar di PGA 6 tahun Banda Aceh. Padahai lulusan Mesir. Carông. Jam'ul Jawami' ka jeuet geupeugét hasyiah. Hasyiah punan, na bak binéh nyan, na tulisan-tulisan nyan, tapi kitab nyan hana teupat. Lheueh na lam kawan kitab Balai Beutong. Karena watée geutanyoe tabeuet, karena nanti tambahan-tambahan nyan, karena ka jeuet geupeugét nyan. Geuwoe Abua dari Mesir, geuboh nan dayah Ma'hadul Ulum. Jadi, keunan bun nyang boh di pesantren Ma'hadul Ulum sampai Samalanga keudeh. Oh, woe Abon dari Labuhan Haji, ka kawin, ata Abon lheueh kawin geujak lom lé. Abu Tanoh Mirah lagée nyan cit. Beda Abon hana geumé umi. Abu Tanoh Mirah geumé umi keudeh. Oh, geuwoe Abon, geukheun lé Abua. Neuduek droe mantong keu pimpinan inoe. Idroe ku ka kusok ilu, ka trép that ngon ilu. Tasok ilu inoe ikhém bak. Han tasok meuija krong hana tateuoh pingang lé. Ya. Jadi, Abon pimpin dayah kon penyerahan dari Teungku Abi, dari aneuk Teungku Abi. Keu lôn hana geuseurah lé Abon pih, nyang seurah alumni. Berarti nyang meuninggai lôn singoh, dayah nyoe di tangan alumni kembali. Soe nyang geupiléh jadi pimpinan, nyan keuh ureuëng jih. Nyang phon meunyoe mantong tarekat nyan. Kadang tarekat nyan ka bateue, ya, ho, meunong phon nyan. Karena alumni nyang piléh lôn hana ramé lé. Abu Kuta thôn na lom. Abu Langkawi thôn na lom. Abu-abu laén ka habéh. Walid thang ro. Walid dalam rapat nyan. Lôn hana lôn ikuti rapat, karena lôn ka hék that 7 uroe 7 malam ka meujaga. Hana. Lôn éh teuk beungoh nyan. Jaga ka itamong surat. Surat pernyataan daripada alumni lôn sebagai pimpinan dayah. Lam ulée lôn Syamsut Duha. Syamsut Duha nyan cikal bakal dayah untuk lôn. Karena tukoh uho rot kan u gampông kan. Cuma Allah ka geutuléh lagée laén supaya droeneuh neuteumeung beuet bak lôn. Nyoe Syamsut Duha, hana soe jak keudeh. Payah taklik aneuk ureuëng kadang. Nyang gura, aléh nyoe lagée nyan tu rahom. Nyang meutuléh lagée nyan. Ya'rifu kullu salikil manzilal ladzi balaghahu fi sulukihi faya'rifu. Ureuëng nyang mendekatkan diri kepada Allah, watée ka trok gobnyan bak saboh tingkatan dekat dengan Allah, keudroe geuh geuteupeue. Itanyoe hana teupeu. Nyan pih bahaya nyan. Ituléh ju peue-peue nyang galak teuh. Lagée nyoe teuga. Nyan tanyong bak pemirsa, soe gét na tông ngon hana. Keudroe lôn, lôn kalon watée na tông tu rakan. Inoe deuh sagai lôn. Lagée hana badan. Nyoe abi seumeubeuet hayeue keudeh badan-badan deuh. Uroe nyoe deungon beureukat ék cicém. Ka deuh badan mandum. Cuma hék bacut kitab payah taglib. Dan mengenal ia akan barang yang telah meninggalkan ia akan barang daripada manazil. Oh, jiék tingkat nyang dilikot tinggai, geuteupeue. U ateueh ka trok gobnyan geuteupeue cit. Karena janji bunoe. Kedekatan geutanyoe dengan Allah hana tantu. Yang paling dekat Nabi, yang di ateueh that Nabi. Yang laén na derajat-derajat. Saat sidroe ureuëng ka trok saboh derajat, ata nyang troh nyan geusadari dan geuteupeue, nyang dilikot nyan pih geuteupeue. Nyan nyang meutuléh. Hai. Bék neupike ka beutôi that lôn gohlom trok keunan. Hai. Pakon tahe lé teupeugah. Meunyoe teupeugah ubé buet ureuëng tahe, meunyoe teupeungeut 100% yakin. Rot tahe teuh. Dan adapun barang yang dia barang di hadapannya seseorang, dan maka tidak meliputi ia dengan hakikatnya kecuali dengan jalan global dan beriman dengan yang ghaib. Ukeue lhée boh, ata nyang ka lheueh geuteupeue, nyang teungoh gobnyan di dalam nyan geuteupeue, meunyoe ukeue nyan hana lom. Secara global mantong hana tertentu, termasuk iman dengan ghaib. Nah, tingkatan ukeue lom, tapi gohlom trok nyan hana geuteupeue. Meunyoe ka lagée nyan penjelasan, nyang teupeue watée ka trok bak saboh derajat droe ureuëng nyan, geucok kesimpulan tidak mengenal hakikat martabat kenabian kecuali Nabi. Nyang ubé buet peue Nabi nyan, nyan hana peutanyong bak ureuëng laén. Nabi nyang teupeue. Gobnyan ka trok bak tingkat seorang rasul, seorang nabi, Nabi nyang teupeue. Nyang ka teuntée di saat datangnya wahyu, pertanda nyan, gobnyan ka geusahkan lé Allah sebagai nabi, datangnya wahyu, contoh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahyu pertama saat di Gua Hira. Nyan ka geuthée droe. Gobnyan ka jeuet keu nabi. Bak geutanyoe hana geupeugah. Karena hana nyan, hana WhatsApp, hana Twitter, hana Instagram. Astagfirullah. Instagram. Jadi, wahyu nyan 'oh geusampaikan kepada para sahabat, nyan berarti barô geuteupeue. Na datang daripada Allah lagée nyoe, lagée nyoe, nyan barô geuteupeue. Oh, ka trok tingkat nubuah. Cuma dalam Jauharah geutegaskan, "Walaisat nubuwatun muktasabah walau raqa fil khairi a'la aqabah." Tidaklah pangkat kenabian itu bisa diusahakan. Hana sikula untuk jadi calon nabi, hana. Walau raqa, walaupun seorang naik fil khairi, dalam bidang kebaikan setinggi tumitnya. Le that amal kebaikan sidroe ureuëng han cit menjadi nabi. Karena urusan menentukan seseorang sebagai nabi daripada Allah. Paling ya, paling-paling jiék nyang ka di barôh. Pak Tiraya. Di barôh nyan, di barôh, ha, kan nyan. Ha, di barôh nabi, aulia, salihin, aulia, ulama. Nyan, ka carông that geutanyoe ulama. Oh, saleh that geutanyoe aulia. Menjadi nabi tidak ada. Tapi bèk lé tu. Bandingan. Karena Imam Ghazali tetap lagée nyan. Han muphom ata bunoe. Nah, sebagaimana barang tidak mengenal oleh seorang yang masih dalam kandungan. Dia takheun seorang kanak-kanak. Seorang anak. Halat tifli, akan posisi tupée. Aneuk miet lam kandongan, na itu'oh jih watée lahé bak ma ka jeuet keu tiflon, tiflon, tiflon. Hana. Gohlom trok sabab. Nyan kan? Sabab bunoe pakiban posisi sidroe ureuëng nyang ka dekat dengan Allah. Hana tu'oh peugah. Watée trok baru geutu'oh. Pakiban sidroe ureuëng jeuet keu tupée. Tupée ngon phon tiflon. Kanak-kanak. Nyang mantong lam pruet hai teupeu watée jeuet keu kanak-kanak, beulahé jih ilée, rayeuk ilée baru. Nyan ka klop kan? Ka klop ata bunoe, nyang bunoe hom kiban, kiban, kiban lé. Sang geuboh contoh perbandingan. Walat tiflu halal mumayyiz. Aneuk miet nyang ka ban lahé bunoe, posisi watée mumayyiz hana itu'oh dong. Itu'oh watée ka trok jih keunan. Ka mumayyiz. Wa man fataha lahu minal ulumid daruriyah, dan apa yang terbuka bagi mumayyiz daripada ilmu daruri. Atra-atra nyang mudah. Satu tambah satu, dua. Nyan kan, nyan ilée geupeurunoe. Yoh mantong tiflun, belum tahu dia satu tambah satu, dua. Karena nyan derajat ukeue. Watée trok keunan baru itu ilmu daruri. Walal mumayyiz halal akil, dan belum tahu seseorang yang telah mumayyiz akan kondisi orang yang berakal. Kiban watée dewasa geutanyoe, nyan itu'oh nyan aneuk miet mumayyiz. Nyan itu'oh jih ilmu daruri. Satu tambah satu, dua. Nyan ka pakai internet, ka buka Facebook, deuh Abu Mudi teungoh seumeubeuet inan. Hana bak aneuk miet mumayyiz bunoe. Cuma, ieu geutanyoe mat seurupa nyan, ipike peue jih. Nyan, ngon ureuëng suluk salik menuju mendekatkan diri kepada Allah sama lagée nyan. Gohlom trok karena tingkatan-tingkatan nyan le that, oh, ka trok gobnyan bak saboh tingkatan ukeue nyan gohlom geutu'oh, ukeue nyan gohlom geutu'oh secara terperinci, paling-paling global. Peue global? Na watée lom. Na watée lom. Wow, gohlom trok keunan. Wa maktasabahu minal ulum nazariyah. Hana lom jiteupeue peue nyang akan diusaha lé si aqil, ureuëng nyang akal ka sempurna, jeuet takheun inoe dewasa. Ilmu nazari nyang ka jeuet jih, kali-kali ka jeuet jih, bunoe satu tambah satu, dua. Inoe 1000 tambah 10.000. Ureuëng ka dewasa keuduek jauh-jauh. Aneuk ureuëng tahu. Tahabah, wéh pluek ureuëng dua. Oleh nyan malah tidak mengenal orang yang dewasa apa yang terbuka kepada para aulia Allah Ta'ala dan anbiya-Nya daripada kelebihan kasih sayang dan kelembutannya Allah. Na lom watée ureuëng nyang beurakal bunoe ka jeuet ilmu daruri, tapi na lom watée nyang gohlom trok gobnyan peue nyang geubri lé Allah kepada aulia dan para anbiya. Ureuëng nyan pih watée trok droe geuh keunan barô geuteupeue, yoh gohlom trok hana geuteupeue. Nyan, geukira geutanyoe lé Imam Ghazali hana yakin teuh keu ata gobnyan peugah, geutarek lah ayat. Nyoe ata lôn peugah hana gadôh, ingat. Sumbernya ayat untuk geupeugah keu geutanyoe ata likot bunoe kon. Nyoe keuh dali bagi gobnyan, karena gobnyan ashabil wujuh, mujtahid mutlak, meunyoe kon huköm jeuet cok bak ayat Quran. Meunyoe huköm ikot kepada Imam Syafi'i. Peue atra nyang lôn peugah bunoe nyoe ata nyan na lam Al-Quran, kheun Imam Ghazali, "Wa ma yaftahillahu linnasi mir rahmatin fala mumsika laha." Apa saja yang geubuka lé Allah keu manusia daripada kasih sayang-Nya, tidak ada orang yang menghalang baginya kasih sayang Allah. Meunyoe Allah geuneubri pangkat nyang paleng tinggi bunoe, anbiya, di bawah nyan aulia, di bawah nyan ulama, hana todong. Jeuet saja. Nyan keuh mungken nangkawan tanyoe na aulia, mungken nangkawan hanjeuet keu lé anbiya, hanjeuet keu lé aulia jeuet. Hukama, ulama boleh saja. Ambek anbiya. Ka geutôp apa? Ka geutôp khatimul anbiya wal mursalin. Maka ini, peue ini nyang ka teuntèe ata likot ini. Ha? Ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, meurumpok, meurumpok, meurumpok. Kon jabatan, karena kon PNS, kon ASN. Pucit derajat, derajat dekat dengan Allah, nyan kasih sayang yang diberikan dengan hukum jud ilahi, bukan sesuatu yang wajib. Pemberian Allah lagèe nyan nyang ka lheueh tapelajari di likot, bukan hal yang wajib, cuma geubalek ibarat. Hinoe geukheun jud ilahi, pemurahnya Sang Pencipta, tapi di tempat yang lain fadlun. Fa yusibna fa bimahfil, wa yu'adzib fa bimahdil adli. Geutanyoe nyan jeuet keu meuteupeu teuma. Ayat Quran nyan jeuet, matan jauharah jeuet, matan jauharah nyan dali tauhid keu geutanyoe. Maka tarek bit lam ureuëng. Meunyoe na tingat nyan jeuet teungoh. Imam Ghazali di ateueh lom ayat Quran tarek. Jeuet meunan? Ada hanjeuet keu ka teujadi kiban? Ghairu madhnun biha ala ahadin, tidak kikir dengan rahmat atas seorang pun. Allah hana kriet ka lagèe geutanyoe. Lagèe geutanyoe tingkat kriet nyoe keu ngon lôn lôn peugah. Jijak bak pesta dua boh amplop ibu. Saboh ôn 2000, saboh ôn 5000. Meunyoe gèt dilayan, 5000 teuka. Meunyoe hana gèt dilayan, 2000. Dipeurunoe geuh keu lôn. Hai lôn, karena sifeuet lôn beda, ilôn peumurah. Watèe keuneuk jak, ka na takaran geukheun. Jadi, tarekat nyang ijok lé ngon bunoe hai lôn. Dan hana pernah lôn dua boh amplop. Saboh, meunyoe layak 500, 500, layak 100, 100, 50 ngon 20 jareueng. Dan nanti nan lom Abu. Wah, 20 ribèe geumè. Kecuali meunyoe ka mupakat, dan na cit mupakat, 20 mantong, nyan lôn boh amplop, nyan nan lôn. Cok amplop putéh mantong, na beutôi kan. Hai Imam Ghazali, teuhah jakrong tanyoe mandum nyan, teusut buku nyang na teuh. Dan tetapi tidak boleh tidak daripada bersiap, bersedia untuk menerima. Rahmat Allah hana kriet geupeu, tergantung geutanyoe na tapeuhah guni. Theun, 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 Allah akan geubri. Oh, hana tatheun, nyan kon salah Allah, salah geutanyoe. Isti'dad lil qabul. Harus siap menerima pemberian kasih sayang daripada Allah. Bitazkiyatin nafsi. Peugleh roh geutanyoe. Cara ka lheueh peugah dikeue. Membersihkan roh. Karena meunyoe roh ka gleh, tuboh, até, mandum gleh. Nyan jalur jih. Dan membersihnya hati, roh daripada kotoran dan sesuatu yang meukeudeh. Hana peuboh na makna laén. Nyan makna pusaka. Dari phon meurumpok kalimat kudura, meukeudeh geuboh di teungku lantang inoe. Ci pike saat. Ha? Jijik, jijik. Ha, jijik. Laén beda ka jih nyan. Menjijik. Kiban teupeu habéh keudeh. Dan sebagaimana barang bahwa sungguh rupa yang berwarna-warni tidak ada padanya larangan daripada bahwa terdapat pada besi yang khabis. Beutôi sikrek ka meugeuratan. Nyan lagée tuboh geutanyoe, peunoh deungon dosa. Na cara untuk peugleh. Na nyang pandai beusi nyoe. Beutôi meugeuratan. Nyan untuk tapeugét, beuteubiet warna bak beusoe nyan lagée beusoe barô. Na cara. Jadi hana taba. Karena geuratan nyan kan zat beusoe, di luwa beusoe itu. Tapi na geuratan, kembalilah beusoe nyang asli. Nyoe keuh geutanyoe. Brok bak geutanyoe, kon brok até, kon brok roh, geuratan nyang na bak jih. Peugleh nak trok bak tingkat bunoe, tapi tidak pakai rinso. Tak salah nanti. Oh, ka jak jép rinso nanti. Untuk peugleh até. Bal hijab. Tetapi brok beusoe bunoe karena terhijab daripada jihat beusoe pada geuratannya dan nyang kuto pada beusoe. Ulôn, ulôn bak beusoe nyang kon geuratan. Kuto-kuto nyang na, peue nyang na ju, khubusi wal khabais na. Peugleh geuratan dan berhajat kepada peukilat nyang jipeugleh beusoe dan jipeuhilang kotoran dan yunahi, hilang cit. Peugadôh kotoran. Nyang ka awai surah di bunoe. Beusoe meugeuratan jeuet takeumbalikan kepada beusoe nyang asli, nyang meukilat dan sebagainya, syarat peugadôh geuratan. Nyoe kalimat saban-saban makna mandum hai tabu. Sad'ihi wa khubsihi. Khubsihi wa yunahi. Naha kan pinah. Pinah, bersih. Nyan ka abéh bak beusoe, kembali kepada mendekatkan diri kepada Allah. Maka sedemikianlah sepatutnya bahwa diiktikad akan urusan daripada posisi gata dan posisi rahmat ilahiyah. Kedudukan geutanyoe dengan kasih sayang Allah geutanyoe mantong kuto, payah peugleh roh dan jiwa geutanyoe daripada kotoran supaya mendapat kasih sayang Allah. Dan karena demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau hadis pegangan Imam Ghazali keu atra nyang peugah saat nyoe. Kon keu geutanyoe nyan. "Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun ala fata'arradu laha." Bahwa sungguh bagi Po kamu di segala hari dalam tahun-tahun kamu itu ada pemberian. Ketahui olehmu, maka datanglah diri kamu bagi menyebutnya pemberian. Sepanjang thon Allah na geuplè rahmat keu geutanyoe, tinggai geutanyoe jak theun umpang. Hai, meulaén bacut. Maka karena ahli bahasa. Ahli bahasa lôn, ka lôn cipta laén, nyoe lôn boh makna per kalimat han trok bak surah. Jadi tasurah laju sigoe geumakna, Allah sepanjang tahun na geuplè rahmat keupada geutanyoe, silakan geutanyoe jak theun umpang. Nyan surah-surah ka na inan. Nyang lagèe nyan dah makna. Dan karena demikian, diibarat geulantoe habéh peumurah dan memberi daripada demikian posisi dengan yang paling menduduki ibarat di atas rindu dan kegemaran. Nah, saboh macam tu ibarat. Nyoe hadis kudusi meunyoe hana salah. Nyang sama ngon bunoe, nyang maksud deungon peugah, Allah Maha Peumurah. Na sabe geutiek rahmat keupada geutanyoe, geutanyoe geuyue persiapkan diri untuk menerima. Nyoe laén cara geupeugah, kheun, soe kheun nyoe? Nabi. Treunlah Allah Taala tiep-tiep malam keu langét dunia. Allah na buet, hana jak blang. Watèe malam geutreun bak langét dunia. Nyan kan ka meujisém Allah. Nyang na meusifeuet deungon treun kan meujisém. Meunan meubayang nyoe ka lagèe meutuléh. Nyang beutôi lagèe hana meutuléh. Nyang turun rahmat. Rahmat nyan gudang jih di ateueh langét nyang keutujôh. Ku raya watèe lôn jak lôn na nyang kalon. Geupeutreun meulalu malaikat u langét donya nyan tiep malam. Maka geukheun lé Allah Taala, "Heu-heu." Hal nyan keu heu-heu. Barang siapa yang berdoa, maka Ulôn terima baginya. Nyoe watèe nyoe phon nam lakèe. Pujoe baju. Ya, tengok-tengok, grong-grong tu. Lam limbot. Lam limbot pungo. Hana até jeuet taéh, hana talimbot. Oh, lheueh na até, payah bloe ija limbot. Hana barah kan? Lagèe lôn peugah baroe, peugah rumoh beuna ruang angin, beurayeuk. Na itamong angén watèe taéh. Hana payah até, nyoe kon. Trok. Pakèk bintéh habéh bata, bintéh habéh kaca, bloe até. Limbot. Ki kaji lé na warah. Han cit peugah lé nyang karab habéh nyoe. Hal min mustarhimin fa arhamah. Na ureueng nyang lakèe kasih sayang, ulôn bri kasih sayang. Nyan peugah umpang. Dan geukheun lom lé Allah dalam hadis kudusi, sungguh sangat lama rindu orang yang beramal kebaikan kepada meurumpok lôn. Ureueng nyang le amal kebaikan hinoe di dunia, galak keu maté nak langsung meurumpok ngon Allah. Meunyoe hinoe, paléng-paléng deuh Allah ngon mata até, ingin langsung meurumpok ngon Allah untuk geuteurimong pembalasan amal kebaikan. Tanyoe pakon yo keu maté? Kon abrar. Asqa. Gohlom trok tingkat abrar. Gohlom le amal geutanyoe, mantong le dosa. Meunyoe teuk meurumpok ngon Allah, maaf. Tantang lagèe maaf Allah, ya, nyang meurumpok geuh teuk. Nyan tanyoe, hai, nyan tanyoe. Ha, naudzubillah tapi, payah kheun nyan. Dan kheun lé Nabi lam, oh, gohlom habéh, ya. Dan lôn kepada bertemu mereka itu sungguh sangat rindu. Jadi, rindu dengan rindu. Abrar rindu dengan Allah. Allah leubeh brat rindu untuk meurumpok. Bayangkan, meunyoe sama-sama rindu bertemu di satu tempat, wallahu a'lam bishawab. Hayeue kan? Nyan hana teungoh sidroe kan? Dan kheun Allah Taala lom, barang sapa jipeutoe droe keu Lôn sijeungkai, Lôn peutoe droe Lôn keupada jih siha. Dan barang sapa meudatang ia keupada Lôn deungon beujalan kaki, Ulôn datang keupadanya deungon meulompat-lompat. Nyan. Brat Allah keu abrar, keu ureuëng nyang ka le amal keubaikan. Meunyoe sijeungkai geupeutoe ureuëng nyang na keubaikan keupada Allah, Allah geupeutoe droe siha. Ureuëng nyang jak bak Allah ngon tapak, Allah geugrob-grob na bagaih trok keupada ureuëng nyan. Nyan peutanda kon hayeue that geutanyoe, tapi mantong hayeue that Allah teuntang kasih sayang-Nya keupada hamba. Dan lazem di ateueh gata nyoe tugaih PR geubi lé Imam Ghazali kon lôn, bahwa gata peuriksa daripada Quran dan hadis barang nyang sebanding demikian, karena itu di luar daripada hasar dan membatasi. Le that ayat, le that hadis nyang model-model bunoe. PR geutanyoe geuyue seutôt siat lé Imam Ghazali. Trok kitab, habéh. Allahu